Yadiastun indeks pembangunan gender ring Kabupaten Badung sampun tumbuh becik, nanging panyarengan anak istri ring widang politik kajantenang kantun kirang. Silih tunggil wiwilanipun sengkaning pesaing ring politik katureksain dahat ageng. Kepala Dinas Pengendalian Penduduk, Keluarga Berencana, Pemberdayaan Perempuan dan Pelindungan Anak Kabupaten Badung, Putu Rianingsih maosang, indeks pembangunan gender ring Kabupaten Badung kawentenanipun sampun tumbuh becik, langkungan ring 70%. Nanging panyarengan anak istri ring widang politik kajantenang kantun kirang. Yadiastun manut ring undang-undang, kuota 30% anak istri munggah ring parlemen sampun kaunggahang. Widang politik kantun karasayang duen anak lanang. Pesaing ring widang politik katureksain dahat ageng mawinan anak istri nenten purun nelebang widang politik. Perempuan di Kabupaten Badung, indeks pembangunan gender kita 76. Ini sudah bagus, ya, 76 koma sekian. Cuma peran perempuan setelah saya baca di politik memang belum memadai. Ya, kenapa belum memadai? Niki mungkin banyak hal yang menyebabkannya di bawah. Salah satunya ada keengganan daripada perempuan Bali kita, ya, perempuan Bali khususnya di Badung mungkin menganggap bahwa politik itu persaingannya memang luar biasa, kan? Sajeroning nangiang panyarengan anak istri nelebang widang politik, Putu Rianingsih maosang, sosialisasi indik politik kaaptiang mangda setata kalaksanayang. Tetujonipun wantah mangda kuota anak istri ring parlemen prasida kadagingin ring satunggil pamargin pamilihan legislatif. Suparyan, Mapal TV.